Senina ras turang, mari ras kita lebe ertoto pe kita ngaloken Kata Dibata i bas bahan PJJ-nta guna tanggal 12 seh 18 bulan Februari. Aloken kami kebenaran KataNdu, sampat kami arah gegeh kuasa KesahNdu si Badia, maka tangkas man kami KataNdu jenari pakeken kami. I bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Bapa nande turang senina, bahanta ibuat i bas Efesus 1 ayat 22 seh 23. Dibata namaken kerina si nasa lit ku teruh tapak-tapak nai Kristus, janah ibereken Dibata Ia man perpulungen jadi kepala i bas kai-kai pe. Perpulungen e me kula Kristus, janah kula e me si ngkuhi Ia, janah Kristus me si ngkuhi kerina si nasa lit subuk i japa pe. Alu tema, perpulungen e me kula Kristus, bagian i bas Konfesi GBKP bab 9 ngerana tentang gereja. Bapa nande turang senina, salah sada metafora si pake Paulus si ncidahken kerna perpulungen e me kula ni Kristus. Menarik asum pake Paulus gambaren kula, sebab kula mbue ringringna. Sangat kontekstual dengan jemaat si mbue erbagena. Setiap ringring lit fungsina si pelain-lain, tapi sada kula. Bage pe Paulus ngatakenca i bas Roma 12 ayat 4 seh 5, maka sada kula mbue ringringna. Setiap ringring e me bagian kula Kristus. Labo kerina ringring seri fungsina, lit sebagai tan, mata, nahe, cuping ras debana. Tapi sada hal si penting, kerina ringring e seri ergana ras pentingna. Erkiteken kula la mungkin erdahin adi sada ringring saja si berfungsi. Ntah pe adi ringring sangana sakit, pasti kerina bagian kula ikut terganggu. Ertina, bapa nande turang senina, setiap anggota tubuh butuh anggota si deban. E maka jelas Pustaka Si Badia menggambarkan hubungen si unik i bas pelayanen. Labo kita dilo Tuhan guna ndahiken kerina dahin pelayanen seorang diri. Aminna pe banci jadi kita super, kita hebat. Tapi uga makana kita banci saling melengkapi, saling mendukung, saling bersinergi. Gelah dahin pelayanen e ersikapna sidahiken. Surat Paulus man perpulungen Efesus, tuliskenna asum Paulus i bas penjara Roma erkiteken kiniteken ras kesetianna i bas pembarken Kata Dibata. Tujun surat enda e me mpegegehi kiniteken perpulungen paksa si e, gelah ola terpengaruh ku bas praktek penyembahen dewi-dewi Yunani, ntah pe dewi kesuburen, ras praktek penyembahen man Kaisar. Alu bage, perpulungen tetap nggeluh sada ras Tuhan, arah si e pengasup perpulungen tetap ndalanken si ngena atena. I bas bagian isi, senina ras turang, teridah maka adi sioge mulai kin ayat 15 nari, sada keriahen ukur si mbelin si gejapken Paulus, asum begina berita maka perpulungen Efesus si pernah ilayanina kurang lebih 3 tahun, alu dem kesabaren, kesungguhen hati ras mbue tantangen bas darat nari, luar biasa pertumbuhenna bas kerina dampar. Bertumbuh i bas erkiniteken man Tuhan Yesus, ras mbelin kekelengenna man kerina anak-anak Dibata. Paulus la erngadi-ngadi ngataken bujur man Tuhan Dibata ras ertoto guna perpulungen. Ibenaken i bas ayat 17 nari, Paulus ertoto man perpulungen, gelah perpulungen tuhu-tuhu ibereken Tuhan kesah kepentaren, ras ipetangkas Dibata diriNa man perpulungen e, gelah itandai perpulungen e Dibata. E lebe si pertama. Si peduaken, gelah italangi Tuhan pusuh peraten perpulungen Efesus, gelah terang pengangkanna, gelah tetap erpengarapen man Tuhan. Bage pe gelah ieteh perpulungen e seh kal buena erta-erta si mulia si isikapken Dibata man anak-anakNa. Bage pe gelah ieteh perpulungen maka seh kal belinna kuasa Dibata erdahin i bas kita si tek man Kristus. KuasaNa si iberekenNa man banta ndauh ganjangen asangken kuasa kegelapen, kuasa pemerentah, ras pangkatNa ganjangen asangken kerina pangkat si terbelasken subuk i bas paksa enda bage pe pagin. Ras i bas ayat 22 seh 23 i je, Tulisken Paulus maka Dibata namaken kerina si nasa lit i teruh tapak-tapak Kristus. Ertina kuasa Kristus beliden asangken kai pe. Janah enggo ibereken Dibata kekuasanNa man Kristus jadi kepala i bas kai-kai pe. Perpulungen e me kula ni Kristus, janah kula e me si ngkuhi Ia. Adi bas bahasa Indonesia sehari-hari kataken jemaat adalah tubuh Kristus, disempurnakan oleh Dia yang menyempurnakan segala sesuatu di mana pun juga. Jemaat menjadi sempurna karena dipenuhi oleh Kristus. Kristus kap takal perpulungen. Ia si memerentah ras ngaturken kegeluhen kalak si tek. Ia Dibata man kerina kalak si tek. Si menjadi spesial, perpulungen labo i teruh tapak-tapak nai Kristus, tapi perpulungen e me kula ni Kristus. Jemaat si pelain-lain sebagai bagin i bas kula ni Kristus, ras Kristus sendiri sebagai kepalana. Enda ertina perpulungen arus tetap tunduk man Kristus ras sesama jemaat si pelain-lain e, arus tetap saling sirgan, saling memperhatikan, layakna ringring i bas sada kula. I bas Konfesi GBKP bab 9 si ngerana kerna gereja, lit dua poin si ngatakenca man banta. Sada lebe, gereja adalah persekutuan orang percaya yang dipanggil menjadi milik Allah dan Yesus Kristus menjadi kepalanya, terus-menerus dibaharui oleh Roh Kudus menjadi garam dan terang dunia. Gereja dipanggil untuk melakukan tri tugas demi mewujudkan jemaat yang misioner, untuk memproklamasikan nilai-nilai kerajaan Allah yang tampak dalam kehidupan Yesus, yaitu cinta kasih, keberpihakan kepada yang miskin, lemah, dan terpinggirkan, untuk menegakkan kebenaran dan keadilan, serta mampu bersifat positif, kreatif, kritis, dan realistis terhadap nilai-nilai dunia. Ertina tugas gereja seh kal mulia ras mbelina. La mungkin tugas e hanya idahiken pengurus gereja, pandita, pertua, diaken, pengurus kategorial, ntah pe pengurus PJJ. Enggo pasti terbatas. Perpulungen si pelain-lain usia, gegeh, kengasupen finansial, talenta, banci bekerja sama, saling bersinergi, ndahiken dahin si mehuli. Adi Kristus takalna, berarti siusi Kristus, siteladani biak Kristus, ras tetap erpenggurun kita man Kristus. Mbue hal si banci sidahiken, subuk i tengah-tengah perpulungen, nehken diakonia, mpegegehi kalak si deban, ikut terlibat i bas pelayanen, baik tim doa, tim PRT, tim musik, singers, ras debanna. Bage pe misi gereja ku darat, subuk secara organisasi bage pe perpulungen. Asum terjadi bencana, gereja terpanggil guna nehken kekelengen. Terjadi ketidakadilan, ketidakbenaran, gereja hadir menyuarakan suara kebenaran bagi si enggo lakoken Moria GBKP piga-piga tahun si lepas, menghentikan judi dan pemimpin di Kabupaten Karo si ndalanken tugas alu la mehuli. Ertina, melala hal si banci silakoken adi tetap kita ersada ras Tuhan, bage pe ersada kita sada ras debanna i tengah-tengah perpulungen. Tuhan Yesus memberkati kita. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo aloken kami kataNdu, pengasup kami makeken kataNdu i bas kegeluhen kami. Maka kami kula ni Kristus, si harus tetap bekerja sama, sirgan, bersinergi, guna banci ndahiken dahin mulia si enggo ibereken Tuhan man kami, jadi sira ras tendang Tuhan i tengah-tengah doni enda. I bas Kristus Yesus Tuhan kami. Amin.